Nō te faʻatūʻati e pāhono i te aniraʻa a te mau fare toa, ʻaita atu e rāveʻa tā teie taiete ʻeuraʻa faraoa. Les farines qui sont subventionnées. E tauturuhia mātou nō te faraoa ota. Teie rā nō te faʻatūʻati i te faito e ʻerehia nei e mātou, tē ʻite mai ra ʻoutou i muri mai, tē hoʻo nei mātou i te faraoa ota nō rāpae. Du coup, nous, on paye plein pot ces farines-là. Niʻa i nā piti hepetoma i rāterehia mai e tātou, mai te 20 tae atu i te 50 niʻa i te hānere te toparaʻa o te faraoa e ʻeuhia nei i te mahana hōʻē. Tē tīaʻihia ra te pahi e uta mai nei te faraoa ota nō te mahana mātāmua nō Tītema. Topa aʻe nei tā mātou hāmaniraʻa. Haere roa i niʻa i te plat production e pain spéciaux, hamburger pauroa, ā. ʻUa topa pauroa e nā mātou. Terā tae ra mai terā 4000 faraoa tā mātou, terā paʻi tā mātou e hopeʻa. E mātou e protéger, mātou tāpeʻapeʻa marū e tae, ʻa tae roa mai terā tere hopeʻa nei. Tei pāpū, e faʻaʻohipa noa hia te faraoa ota o tei ʻōfauhia nei e te hau fenua, nō te faraoa e ʻamuhia nei i te mau mahana atoʻa, ʻōpani ʻetaʻetahia te mau taiete e faʻaʻohipa i teie faraoa ota, nō te ʻeu i te mau faraoa taʻa ʻē.